Við skáldsöguna sjálfstætt fólk eftir Halldór Kiljan Laxness. Síðari hlutin verður sýndur að viku liðinni. Dagskrár gerðannaðist Steinþór Birgisson en framleiðandi Víðsýni F. Laust eftir miðjan þriðja áratug þessarar aldar var hópur manna á ferð yfir snævi þakta heiði. Nóttina áður höfðu þeir gist á bæ í nálægum dal en höfðu lagt af stað úr byggðum snemma morguns og ætluðu sér langan áfanga. Veður var vont og færið styrt og svo fór að þeir urðu að byggjast gistingar á bæ einum á leiðinni. Þetta kvöld átt eftir að verða einum þessara ferðalanga minnistætt og nokkru síðar gaf hann út á prenti frásögn af þessu ferðalagi. Þessi næturstaður er langt frá mannabyggðum. Að undanskildum nokkrum kotum öðrum sem standa víð og dreifum heiðina, þá er dagleið til byggða. Þrjár dagleiðir í kaupstað, jafnvel að sumarlagi. Það var ekki sjónamunur á kotinu og jöklinum. Samferðamenn mínir hittu á það með því að fylgja sérstökum miðum. Við gengum mörg þrep niður í jökulinn til að komast inn í bæjardyrnar. Hér bjó Karl og Kerling, sonur þeirra og móðir bónda, farlama gamalmenni. Baðstofukítran var á loftinu, niðri var hey og fjanaður. Bóndin átti nokkrar kindur, en hafði slátrað einu kunni til þess að hafa nóg handa kindunum. Hann sagði að það gerði minna til þótt fólkið væri mjólkulaust og matalítið. Aðalatriði væri að hafa nóg handa kindunum. Vorið 1995 kom seint á Austurlandi. Veturinn var snjóþungur en um miðjan maí voru skaflarnir á Jökuldalnum farnir að láta undan leysingavatninu sem streittist við að bræða þá. En þeir þrjóskuðust við og voru greinilega á þeim buxunum að veita viðnám ennum sinn áður en þeim er það endingu skolað ofan hlíðarnar alla leið niður í Jökulsá þar sem hún rennur eftir endurlengum dalnum á leið sinni til sjávar. Engu að síður eru vorboðarnir ótvíræðir. Heiðagæsinn er farin að sjást á flugi og gemlingunum hefur verið sleppt út þótt ennþá sé umhverfið heldur nöturlegt og ekki mikið fyrir þá að hafa. En síðast en ekki síst eru það lömbin sem færa okkur heim sanninum að veturinn sé liðin. Jökuldalurinn er feikilega langur og mjór. Venjulega er dalurinn talinn ná allt frá mörkum við Jökulsárhlíð í norðri að minni Hrafnkelsdals í suðri, alls um 60 km leið. Það er þó aðeins sá hluti sem nú er í byggð, en í raun og veru væri rétt að tala Jökuldal alla leiðin að Vatnajökli. Þá er Jökuldalurinn meira en 100 km langur. Sveitarfélagið Jökuldalshreppur er hins vegar bæði langur og breiður. Vestur takmark hans eru við Jökulsá á fjöllum en að austan mætir hann Fljótsdalnum á miðri Fljótsdalsheiði. Þetta geysistóra svæði er hins vegar ekki þéttbýlt að sama skapi. Í hreppnum eru það bil 40 bæir sem flestir standa í námunda við ána sem ýmist er kölluð Jökulsá á dal eða Jökulsá á brú eða bara jökla eins og heimamenn gjarnan gera. Á Eiríksstöðum ofarlega á Jökuldal er sauðburðurinn kominn í fullan gang og miklar annir hjá Sigurjóni Guðmundssyni bónda sem verður tíðförult niður á fjárhústúnið til að líta til með lambánum sem hafa verið settar út. Það er nú börnarsona
130, hugsa ég. 20-30. Hvað þetta með margt? Já, við erum nú með 280. Svo gemningar, gemningar þar fyrir þetta, sko. Já. Þetta svona 324. Allt í allt. Það ekki allt og mikið? Jú, allt og mikið. Ég voru að flytta út fyrir ekkert verð. En hvernig annars bara svona vorið og veturinn búin að vera? Mjög vont. Mjög vont. Eiríksstaðir standa í tæplega 400 metra hæð yfir sjó. Eins og skaflarnir í hlíðinni fyrir ofan bæinn eru til vitnis um. En þegar litið hærra upp á vesturbrún dalsins erfitt að ímynda sér að þarna inni í þokunni taki við nokkuð annað en snjór og hjarn. Og þegar upp komið kemur ljós að þannig það. Þetta svokölluð Jökuldalsheiði. Hún víðfeðmt landsvæði sem takmarkast af indölum Vopnafjörðar í norðri, Möðrudals og þríhyrningsfjallgörðum í vestri, Jökuldal í austri og í suðri liggja mörkin skammt fyrir ofan bæinn Brú á Efra Jökuldal. Ferðalangarnir sem sagt var frá í upphafi voru á leið hér yfir. Heiðin það mestu í meira en 500 metra hæði yfir sjávarmáli og í svona tíðarfari eru vel útbúnir fjallajeppar, eina leiðin fyrir sporlata nútímamenn að fara í slóð þeirra. En eins og áður þurfa fylgdarmennirnir að fylgja sínum sérstökum miðum og með hjálp nútíma siglingatækni komist á áfangastað. Hér inni á miðri heiði kúrir lítill torfbær en að þessu sinni hér engin hundur til að taka á móti komumönnum en það fluttust allir hérðan burt fyrir áratugum. Þessi bær heitir því sérkennilega nafni Sænautasel og það var hér sem Halldór Laxness, höfundur frásagnarinnar skammdegisnótt í Jökuldalsheiði, gisti ásamt ferðafélögum sínum, eina nótt árið 1926. Þá bjó hér maður að nafni Þórður Guðmundur Guðmundsson ásamt eiginkonu sinni, móður og syni. Skömmu síðar lést kona Guðmundar en hann kvæntist aftur og eignaðist nokkur börn með seinni konu sinni, Guðrúnu Halldóru Eiríksdóttur. Það elsta var drengur sem hlaut nafnið Sigurjón og hér ólst hann upp ásamt sískinum sínum uns fjölskyldan fluttist niður á Jökuldal. Ég mest búin að vera hérna frá því ég árið þegar ég fermdist. Ég vísi bjó ég 3 ár í Hnífilstra á Jökuldal. En hvenær bjóst í heiðinni? Já, það var nú til 43 frá því ég fættist 1929. Nema maður gekk í skóla hér niður, farskóla. Þetta auðveldari búskapur hér heldur en uppi. Og hver hefði? Já. Það nú aður vísi. Það hvergi svona ekki heitinu núna eins og hérna. Hvað gerðu menn þá? Já, menn voru bara ekki láta þetta bera inni og gefa því þessu fáu kindu sem er nátt. Mannkindin aumari en sauðkindin, sagði aðalpersónan í skáldsögunni Sjálfstæðu fólki sem kom út árið 1934, 8 árum eftir að höfundurinn gisti í Sænautaseli. Í þessu viðhorfi Bjarts í sumarhúsum endurómur af því sem Halldór hafði eftir Guðmundi bónda, sem slátraði einu kunni á bænum til þess að hafa nóg handa kindunum og virtist hafa minni áhyggjur af því hvernig fólkið fóðræðist. En hvers vegna bjó fólk hér við þessu hörðu skilyrði? Hvers vegna flutti það ekki? Var það vegna þess að því var svipað innan brjósts og Bjarti sem lagði það á sig að hokra í koti sínu fjarri mannabyggðum af sjálfstæðisþörf og ást á sauðkindinni? Eða lagði fólk þetta á sig vegna þess að það átti engan annan kost? Á lágum hól í mýrinni standa gamlar húsatættur. Ef til vill hóll þessi ekki nemi sérstökum skilningi verk náttúrunar. Ef til vill verk löngu liðina bænda sem byggðu hér bæsinn á balanum við lækinn, kynslóð fram af kynslóð, einn á annars rústum.
Þessi upphafsorð úr öðrum kafla sjálfstæðsfólks gætu sem best átt við bæjarústirnar að Grunnavatni í Jökuldalsheiði. Að því undan skildu að þessi bær var svo fyrsti sem byggður var á þessum stað. Umhverfið er dæmigert fyrir heiðina. Bærin stendur á vatnsbakka, umkringdur gróskumiklum víði og votlendisgróðri og í fjarska eru ávalir ásar og kollótt fjöll. Lýsingin á albogastöðum í heiði sem Bjartur nefndi sumarhús gæti reyndar átt við miklu fleiri staði hér slóðir. Hérna, þessi staður hérna, Húli, hvaða staður, hvað erum við? Þetta heiti Rangalón hérna, það dálítið torkennilegt nafn. Menn hafi viljað deila rithátinn á nafninu, sko. En ég held nú að elsti rithátturinn sé bara Rangalón, sko. Og ég myndi nú leggja til að því yrði haldið, sko. Menn fær ekki kallaða hvorki Rangárlón eða Rangalón, sko. Hvaða merkingu heldur þetta? Já, menn hafa nú gert sér ýmsar hugmyndir það, sko. Að hérna kýtlin út úr sænutavætninu hérna, sko, hafi kannski heiti Rangá einhver tíma, sko, og verið kannski, já, við valdöri heldur hún er nú, sko. Þetta er bara tilgáta sem að menn hafa svo sem engar heimildi til að styðja stuðu. Sko. Hvenær var búið síðast á þessum bæri? 1924, má ég segja, sko. Það var búið síðast, en það voru svona komu ár inn í byggðasöguna sem að fjall niður ábúð svona eitt og eitt ár. En hvað er það sem við sjáum nú hérna bara hér í Já, það er nú búið að röpa dalti til bæjarústónu hérna. En 1918 var hér stór hérna baðstofa með reisifjöl. Og hérna, hún mun hafa verið í þessari tótt hérna. Og þetta er geysilega mikil tótt. En það er nú hérna á seinni árum. Þá var gánakofi í þessari tótt hérna. En við vitum svo sem ekki hvað hún hefur verið áður. Það er ekki gott að segja það. Það eru brot af eldavélar sem að ég man eftir þessar eldavélar ábyggilega fyrst þegar ég fór nú að þvælast hérna rétt fermingu. Sko. Ég hef alltaf gaman á að koma á svona stæði. Þá var hún nú í heilu lagi eldavélar, má ég segja. En hún er nú þarna að láta á sjá sem er geta nú síðan. Og það er nú algengt að sjá á svona eyðibílum einmitt brota veldavélum. Það er ákaflega algengt. Já, mönnum hefur ekki fundist að taka því að flytja þetta með sér eða fór. Sko. Þetta hefur kannski verið orðið lélega. Þungt? Já, líka þungt. Byggðin í Jökuldalsheiði var landnemabyggð. Búsetu hér fyrir miðbygg síðustu aldar eru fáar eða engar heimildir til. En árið 1841 reis fyrsta bílið og á næstu 20 árum fjölgaði þeim jafnt og þétt. Já, samtímis voru hérna 14 í byggð, að vísu eru nefndir hérna 16 bæir, en ég held að hafi nú lítið verið búið á tveim hérna í útteiminni, sko. En allavega voru hérna 14 bíli sem var búið tölverð á. Þegar að mest var, þegar að heiði var í blóma, þá eru hérna heimilisfæstir 120 manns. Þetta var það bil fjórðungur allra íbúa í Jökuldalsreppi sem þessar mundir voru 470 talsins og hafa aldrei verið jafn margir, hvorki fyrr né síðar. Sumir þessara bæja stóðu hæst allra byggðara bóla á landinu, eins og til dæmis bærin Hneflasel, sem var hérna í þessari fjallshlíð utan í svokölluðum Eiríksstaðahneflum í rúmlega 600 metra hæð. Neðar var það sjálfsögðu ekki eins harðbílt, en heiðin víða mjög blaut og þar sumstaðar freðmýri. Hér finnast svokallaðar dysjar eða rústir sem eru náttúrufyrirbæri sem myndast aðeins á þeim stöðum þar sem frost fer aldrei úr jörðu. Þær eru margar geysistórar, sumar yfir 2 metrar á hæð og hafa þann heiður að vera kallaðar stærstu þúfur á Íslandi. Heiðabílin voru að sjálfsögðu misjöfna stærð og landgæðum, en sú spurning hlýtur að vakna hvernig búskapur hér var yfirleitt mögulegur.
ég held að ýmislegt bendi til þess að á þessum árum sem að heiði fór að byggja sérna og árunum fyrir að þá var kannski orðið svolítið erfitt fyrir ungt fólk að fá jarðnæði og það var líka niður í sveitum sem að menn voru svolítið landsárir og kæruðu sig ekki um að jörðin væri bútu niður í nýbýli og þannig að menn nátti ekkert marga úrkosti um það að hérna fá jarðnæði og það ábyggilega hefur spilað inn í þetta mikið og líka það að heiðin hefur verið ákaflega grösu á þessu tímabili miklu meira heldur en nú er og mönnum hefur fundist þetta gott sauðfjárland hérna, virkilega gott og líka annað það að þetta er svolítið afskekkt og sauðfjárpestir kom ekki hingað mikið og þar að ekki veiðin í vötnunni hérna, silungsveiði í öllu vötnum hér þannig að það var alls ekki álítið slæmt að takk við bú hérna En hérna þetta fólk sem var byrjaði að byggja hérna og var hérna, hvaðan kom það? Það er athyglisvert með það að það voru margir Þingeyingar sem að koma og meira segja ekki úr slæmum plásum eins og Reykjadal og Axarfirði en það hlýtur bara að vera vegna þess að þeir vildu búa sjálfur og kærði sig ekki um að vera vinnufólk og leiguliðar hjá hinum og þessum þó að væri kannski í lágsveitu það er deginum ljósar að menn hafa vilja næstu leggja allt á sig til þess að komast í eigin jörð og reyna að búa sjálfur heldur að vera vinnufólk það þótti ekki vera negin framtíð því menn vildi allt reyna heldur en það Það var ekki nóg með að jarðnæði lægi ekki á lausu fólki var beinlínis meinað að ganga í hjónaband nema það ætti vísa jörð Bjartur giftist vinnukonunni Rósu eftir að hafa greitt fyrir jörðina sína með 18 ára þrældómi fyrir hreppstjóran á Útireiðsmýri. Þeirra hjónaband varð að vísu ekki gæfuríkt en það var Bjartur ekki ástríkur maður. En það er ábyggilegt að margir þeirra sem gerður sér bústað á Vatnsbakka í Jökuldalsheiði fyrir meira en 150 árum voru ekki aðeins að uppfylla draum sinum sjálfstæði, heldur ef til vill líka aðra drauma. Öll heimsins vandamál voru kannski ekki leyst, en það er vel hægt að ímynda sér að það hafi bæði geta verið friðsælt og gott að búa hér. Og margir hafa eflaust sest niður að kvöldi og virt fyrir sér skuggamyndina af bænum sem þeir byggðu og áttu sjálfir speglast í vatninu. Við vitum það bara Íslendinga hvernig þeir eru í daga. Þeir hafa nú lengi og vildum við skosti hérna áður fyrir þegar uppbyggingi var nú hafin eftir stríð miklu frekar byggði geimbýlishús heldur en fjölbýlishús og búið því ég skilla líka vel það er jú einhvern veginn betri þá að sé nú ágætt að blanda geði við fólk gott fólk að það var nú líka gott að geta verið út af fyrir sig Já. Það held ég að þið geti verið sátt og Rústir heiðabílana standa vítt og breytt um heiðina Þar er hins vegar ekki margt sem tengir okkur við hérna gömlu íbúa. En það litla sem segir sína sögu fólkið sem hér bjó, vonir þeirra og þrár. Kvarnarsteinn og brot af skeifu, allt talar þetta sínu máli og varpar ljósi á það líf sem hér var lifað. En það vill svo skemmtilega til að það er hægt að fá dágóða hugmyndum það við hvers konar kost heiðabúarnir bjuggu. Bærin á Sænutaseli var byggður á sama tíma og bærin á Rangalóni. Húsfreyjurnar þar voru systur sem fluttist í heiðina sumarið 1843 og bjuggu þar síðan. Önnur í 32 ár. Nú hefur Sænutasel verið byggt upp að nýju að tilhlutan Jökuldalshrepps sem hefur hér gæslumann sem tekur vel á móti fólki. Bærin lítið breyttur frá því að Halldór Laxness kom hér og beið af sér hríðina í baðstofunni þar sem hann sat og spilaði á spil alla nóttina. Það var hlýlegt hérna inni.
Og hérna, þetta allt eins hér, þegar hérna stóð eldavélin og rörin allt upp. Og hérna var eldhúsborði, ég man bara eftir því að það sneri hérna aðeins hinsegin, svona. Það var lengra á þennan við, og hérna búrbekku, eldhúsbekkur, eins og kallaði það var. Var svona í honum. Hvað voru þið mörg í heimili hérna? Við vorum upp í sjö, oft. Sjö oft hérna heimili. Fjögur allsýrkinni og hálfsýstur okkur. En hér okkur að borða og elda? Já, og hérna var, það var hérna var svona bekku sem hægt var að sofa í, ég þurfti. Hérna bakvið stef. Það var svona bakvið stef hennum. Og svo var, kom oft hérna gestir, einu sinni kom hérna nýju, gestir hérna. Og hérna sitja þeir í dag, bræðurnir Sigur Jón og Skúli, og drekka kaffi úr gestabollanum. Guðmundur faðir þeirra tók við búi í Sænautaseli árið 1907, en á þeirri hálfu öld sem þá var liðin frá upphafi heiðabyggðarinnar, hafði ákaflega lítið breyst í búskaparháttum og húsakosti. Hér komum við í fjósið. Þetta þætti nú ekki stórt fjós nú til dag. Þó voru hérna stundu þrír nautgripir hérna inni. Já. Tvær kýr hérna og svo var oft kálfur hérna. Hérna á milli. Þetta hesthúsið. Og þetta voru svona fjórir hestar sem hægt var að hafa hérna. Stundum fimm voru hefði hérna. En það var nú heldur þröngt á þeim að hafa fimm hérna. Þetta var allt svona frekar lít. Hvað hefur þetta verið margir gripir sem þurfti að heyja í hérna? Já, þetta, þegar ég man eftir, það var svona 60-70 kindur og tvær kýr og þessi fjórir hestar. Við þurftum alltaf að hafa fjóra-fimm hestar hérna því það þurfti að flytja að heyja svo langt að. Þetta voru svona 25 hestar sem kallað var að heyja, sem kom að þessum túnum. Það var svona tæpli eina belg. Það var yfirleitt ekki reynt að rækta tún hérna. Enda byggðist þetta langmestu leit á því að heyja heyskap í flóum og svo var laufheyskapur líka að grávíðir sko, hann var sleið sko. En það þurfti að hvetja ljáina nokkuð oft held ég því að þeir býta nú illa eftir að vera búið að beita því trí alltaf eins og víðirinn er en það víðirinn er gott fóður sko, virkilega gott sko. En það var heyjað í flóum eins og ég sagði og það seintekin heyskapur og erfiður sko, menn eru að standa í vatni og það hefur verið svona kaldsamt oft á tíðum sko, og erfitt og seint en þetta gerði menn sko. Já, það var nú svona vosusum vinna þegar ég maður fyrst eftir, maður hafði ekki gúmistígulega neitt. Ég man oft eftir því eftir að ég fór að vera í heyskap alltaf að það var bara á haustin þá var ís á tjörnum þegar maður byrjaði að slá um hann. Þá maður var að hlaupa sér til hétastund. Þetta var komið alveg fram undir 1940 þegar við fengum fyrst stígvél. Og var þetta bara slegið bara flóar út um allt? Já, í allstað. Þetta er hálftíma gangur hérna, lestagangur í flóa hérna í kring sem var slegið. Og svo var þetta flutt hérna heim á hestum, blautt og þurrkað hérna í kring. Það hefur verið heilt mikil vinnana. Já, það var mikil vinn. Það var ekki vonandi að gengi að þetta væri mikil svo sem fengið svona. Þeir eru heilausir og allslausir á hverjum útmánuðum. Á mælikvarða betra fólks eru þeir alltaf allslausir. Þeir eiga ekkert nema ánægjuna, haminguna og sæluna. Þetta hafði Halldór Laxness eftir samfylgdarmönnum sínum þá sem bjuggu í heiðinni. Dæmið það hver fyrir sig við hvað þeir áttu og hvort þeim var alvara. Heldur að það hafi verið þannig að fólki kannski hér í héruðunum í kring og svo framvegis hafi fundist fólki sem að bjó hérna vera öðruvísi að ykkur leiti? Svo mikið víst að það var einhver jökudælingur spurði raði hvort að hann keldi það að heiðarbúar sem hérna voru á þessu svæði hafi þetta nóg að éta. Já, hann hélt hann að þeir hefði nú sko haft nóg að geta sem væri silungurinn. Ég kannski verið svona einhver stórbændaderringur í sömum, sko. Og þetta svar hjá manninu sýnir bara það, hvað hefur verið erst á baugi hjá þjóðinni, það er það að hafa nóg að borða, sko.
Nei, ég held nú að það hafi ekkert verið litið niður á menn hérna enda þótt að menn hafa náttúrulega óneitalega búið mikið smærra hérna heldur en á stórjörðunum í lágsveitum. Það ólíklegt að byggðin hér hefði þrifist án silungsveiðinnar og það ljóst að þrátt fyrir óblítt veðurfar, langan vetur og stutt sumur voru skilirinn hér að mörguleiti ekkert verri en víða annars staðar og fólki virðist bara hafa liðið nokkuð vel í heiðinni fyrstu áratugina þó afskekt væri. En þá dundu ósköpin yfir og allt breyttist eins og hendi væri veifað. Klukkan 9 að kvöldi páskadags lagði mikinn mökk upp frá fjöllunum. Var hann mjög svartur og svipillur og sást hvergi glóra í gegnum hann. Nóttina klukkan 3:30 var fyrst vart við öskufallið. Var þá niða myrkur og fylgdu því ákafar þrumur og eldingar. Dreif nú ösku niður í ákefð og smátt urðu vikurmólarnir stærri og síðast urðu þeir hnefastórir. Var þá eigi björgulegt að líti við landið. Nokkurn veginn svona fórust sjónarvotti orð upphaf eldsumbrotana í Dyngjufjöllum árið 1875. Þá lagðist 10-20 cm þykkt lag af hvítum vikri yfir heiðina og Efra Jökuldal og eins og nærri má geta voru afleiðingarnar skelfilegar. Já, það var svoleiðis að menn flúðu náttúrulega af jörðum sínum vörpum hérna og flestir fóru til Vopnafjarðar og sumir meira að segja keyptu jarðir í Vopnafjarðar. En það stóð nú stutt og flestir, það endaði yfirleitt á einni vega að menn fóru vestur haf, einu, tveim áru seinna. Fóru margt fólkið enn og heina? Já, það fóru geysi margt, sko, ég hef nú ekki alveg tölunar. En það voru til að fáir Jökuldæli sem að koma aftur. Heiðin náði sér aldrei til fulls eftir þetta áfall. Vikurinn var allstaðar og þegar frá leið molnaði hann niður með tilherandi sandfóki og landeyðingu. Askan fór líka mjög illa með flóana og vötnin og í sumum þeirra hefur aldrei veiðst fiskur síðan. Þéttbýlismyndun var þá ekki hafin fyrir alvöru á Íslandi. Þjóðfélagið var því afar illa í stakk búið til að mæta svona áföllum. Ameríka var því nánast eina lausnin. En þrátt fyrir að 1300 manns af Austurlandi hafi farið vestur haf árið 1876, árið eftir gosið og fleiri síðar, voru nógir að taka upp búskap í Jökuldalsheiði að nýju þegar það vesta var yfirstaðið. Af þeim 7 bílum sem fóru í eyði byggðust 6 aftur og þannig hélst það langt fram á þessa öld. Rátt fyrir að önnur tækifæri byðust á mölinni. En menn átti ekki margt að velja, sko. Ekki á þeim tíma. Sko. Það ber ekki eiginlega lagast neitt í þjóðlífinu fyrir sjávarþorfin fara að byggja, sko. Það er ekki fyrir svona réttum aldamót. Margir höfðu nú ekki lært á til þess að stunda þegar þá vinn og vildu og tektu sveitavinn og vildu vera áfram. Sko. Við tekjum það, menn er íhaldsamir og þetta er þungt fyrir kannski fullorna menn oft á tíðum að breytum allt í einu eða fara að breytum vinnu að þetta finnst mér að ég skilji það og hafa það bara kosið að vera heldur það sem þú voru komin það var nú skiptist alltaf á skinn og skúri í árferði eins og við vitum og bæði hér og allstar annarstar á Íslandi og þegar það var hart í ári þá stóðum við svo sem ekki vel að vígi því að heyskapartíminn var oft stuttur hér og ef að til dæmis hefur nú vorað seint og maður talar ekki ef að svo líka hefur lagst nema að haust sko, að þá er ég hrættur oft á tíðum hafi nú ekki verið mikil heit til undir veturinn. Og hvað þýtti það? Menn kannski reyndu að sjá hvernig veturinn yrði sko,
Hún treysta á það að veturinn eru kannski ekki mjög slæmur og þá myndi þetta komast að. En svo þegar sá að veturinn var svo harður að þá var annarkvort að fella bara allar búskotnin eða að reyna að skera eitthvað að kindur, svo þess að þið þá nóg heim. Kálfurinn gefur sauðkindinni líf á vorin, sauðkindin gefur mannkindinni líf á haustin, segir á einum stað í sjálfstöðu fólki. Þetta vissu þeir báðir, Bjartur í sumarhúsum og Guðmundur í sænutaseli. Bjartur var hins vegar með afbreiðum einstrengingslegur maður sem þrjóskaðist lengi vel við að fá sér kú. Sannleikurinn með kúna í sænutaseli sem Guðmundur slátraði var hins vegar sá að hún var geld og mjólkað ekki. Halldór Laxness og félagar hans voru hér á ferð í nóvembermánuði. Nú hins vegar komin hvítasunna og til þess að komast inn í bæinn þarf að grafa hann út. Og gróðurinn á túninu heldur ekki upp á marga fiska. Í svona tíðarfari hefði það verið glabræði að fóðra kúna allan veturinn af litlum heyjum og þurfa þá ef til vill að farga óbornum ám snemma vors vegna heyleysis. En það rétt hægt að ímynda sér hversu erfitt það hefur verið fyrir Guðmund að horfa fram á það að fjölskyldan erði mjólkurlaus ef til vill mánuðum saman. Já, það var bara að fara með þessu fáu lömb í slátröng og eins og ég nú gert en það var bara og rekið bara í kvistað og lóa í á slátröng. Menn hefði engar tekjur annað en þetta sem er litla sem mun höfða fjárbúin. Er það ekki svolítið núna líka? Jó. Það er svolítið núna hér, þetta er ekki hægt að sækja henni að vinnu hér. Ef að verðum þjæppað aðeins meira á okkur, þá verðum við bara að leggja alveg upp laupana, held ég. Það er ekki að hafa með þessu. Hér, þetta er ólátt frá. Ég er hrættur þetta standi fyrir ykkar veltu fót. Þessi byggð hér. Ég er hrættur það með þess að farið að hætta að búa hérna í jörn. Og sérlega hót, þá það var aldrei búið að mættunum með hót hér, miskast. Guðmundur og Guðrún fluttust burtu úr sænautaseli haustið 1943. Þá var hún orðin heilsuveil og börnin öll í ómegð. Þá hafði verið byggð í Jökuldalsheiði í 102 ár. Þremur árum síðar stóð Heiðarsel síðast í bærin í heiðinni líka tómur og merkilegum kafla í Íslandssögunni var lokið. Það hafði verið gerðar margar tilraunir til þess að bendla Bjart í sumarhúsum við Jökuldalsheiðina og margir hafa þóst sjá fyrirmyndir hans ganga ljósum logum. Höfundur hans sagði aftur á móti að hann væri alþjóðlegur maður sem allir könnuðust við og kæmi ekki flatt upp á neinn hvar sem menn væru, hvorki í Indlandi né Kína. Bjartur var að öllum líkindum ekki jökuldælingur, en barátta hans við forynjuna sem braut bæi forfeðra hans öld fram af öld á sér undarlega samsvörun í þeirri staðreynd að í dag, þegar enn hillir í aldamót, skulu eitt af síðustu heiðarbörnunum vera berjast við sömu forynjuna og foreldrar hans urðu að lúta í lægra haldið fyrir. En það er bara eitt sem að ég náttúrulega, sem að sér alveg í hendur sínum, að sér eftir skepnunum sem er með. Ég sér raunverulega eftir auðinu þó ég yrði hægt. Það búið, maður má rækta þetta sínu höfð, þetta er mest allt komið tvölöfum og svona. Og maður sagði náttúrulega eftir, ég þurf að fara með þetta allt í lófun og hætta þessu. Það er ekki beint upp á staðinn. Heldur, starfi sem er rík. Saga flestra þessara alþjóðlegu manna er hins vegar óskrifað blað. Líkt og saga sem einhver búsettur hér hófað skrifa fyrir langa löngu. Skammt frá veginum ofarlega á Jökuldal er áletrun, höggvinn í stóran grágrýtistein. Utanum letrið er rammi líkt og þar hefði átt að standa eitthvað meira. En allt og sumt eru þessi orð. 1872 var snjóvorið langa. Engin veit hvað gerðist í þessari sögu, hverjir voru aðalpersónurnar, né hvað á daga þeirra dreif.
fram spurningunum um framtíðanýtingu svæðisins. Dagskrár gerð annaðist Steinþór Birgisson. Síðla sumars fyrir langa löngu var maður nokkur á ferð eitt síns leiðis. Hann hafði lagt af stað að heiman fyrir sólaruppbrás og riðið sem leiði lá vestur yfir heiði. Í þann mund sem sólin kom upp sá hann dal sem baðaði sig í sólarbirtunni. Þessi dalur leist honum byggilegri en aðrir dalir þeir sem hann hafði áður séð. Og hann virti fyrir sér útsýnið dálitla stund en sneri svo við staðráðun í því að snúa aftur þegar voraði. Þessi maður hétt Hrafnkell og var kallaður Freyskoði og frásögn Hrafnkelsögu af því þegar hann uppgötvaði Hrafnkelsdal er fyrst að skjalfesta frásögnin af ferðalagi inn á hálendið fyrir norðaustan Vatnajökul. Síðan þá hafa margir farið hér um. Sumir hafa einnig verið að leita að landkostum, aðrir að týndum fjallvegum, en aðrir að einkennilegum skepnum sem hér hafast við. Og sumir hafa ekki átt neitt sérstakt erindi. En eitt hafa þó flestir þessir ferðalangar átt sameiginlegt með Hrafnkeli. Að fara til baka, ákveðnir í því að koma aftur. Og enn eru menn á ferðalagi, að vísu 1000 árum síðar og ekki ríðandi í þetta sinn. Og farkosturinn sé kominn nokkuð til ára sinna. Ferðinni heitið á stað sem Hrafnkell Freyskoði hafði áraðanlega ekki hugmynd að væri til. Hvannalindir eru í svokallaðri krepputungu sem afmarkast af Jökulsá og fjöllum að vestan, ánni kreppu að austan og í suðri stendur Vatnajökull traustan vörð þetta landsvæði. Hvannalindir voru lengi vel einhver afskektasti staður landsins og ekki eru traustar heimildir til fyrir því að nokkur hafi komið þar fyrir árið 1843 að undanskildum ef til vill fjallaeyvindi sem sumir segja að hafi dvalið þar í nokkur ár í kringum árið 1770. Í dag 24. júní og að öllu jöfnu leiðin í Kvannalindir lokuð á þeim tíma. En þessi maður með undanþágu og hefur haft hana lengi. Hvað eiginlega erindi hingað á undan öllum öðrum á, út í Kvannalindir? Já, það nú þetta var að heimsækja heiða gæsirna sínar og fylgjast með hvernig þeir hafa það, þær hafa það og þetta hefum fjölgað eða fækkað. Ég hef búin að fylgjast með þeim frá 74 og taldi lengi vel á einu hverju einasta vori að það fjallu alla úr. Það hefur nú fallið úr frekar núna seinni árum sko, en þá hefum þetta ekki komið bara seinni sumarið og svona heimsótt varfstæðin og séa hvort þetta væri ekki, eða ekki verið svipa á áður. Þú ert ekki að gera þess að aðtöðanir fyrir neitt með það? Nei, ég gerði það ekki. Ég sendi ég alltaf afrit að því sko til náttúruverndarráðs, ég er auðvitað þóttis verið að telja þetta fyrir náttúruverndarráð, þannig sé sko þetta tilheyrði Hvannalindum. Jú, og svo að við fengið þetta hjá mér náttúrufræðingar eins og það til dæmis í tímaritinu Blika. Það heil mikið grein heiðagæsir sem hann hérna Kristinn Haukur Skarphéðinsson skrifar. Það fyrsta hefti hjá Blika.
Lindir voru friðlýstar með lögum árið 1973 og þangað kemur fjöldi fólks á sumrin. Það eru hins vegar fáir sem koma hingað á þessum árstíma og enn færri sem vita það líf sem hér hrærist. Það líkja fjóra vikur á. Það hljóta verið múl, gæti verið múl líkja þrjár vikur á, sko. Það eru sjást, myndi, unga sennilega út í næstu viku, sko, það langur líklegast. Það svona viku setna hér, heldur út í Herðubreylindum og Arnardal. Svona viku setna á ferðinni. Það vorra setna og það bara passar, gróðun setna á ferðinni. Heiðagæsin lítið fyrir það að sýna sig og ef það heyrðist ekki svona hátt í henni gæti maður haldið að hér væri ekki einn einasti fugl. En þegar betur að gáð sjást fleiri ummerki hana og nú hlýtur hún að fara að sýna sig. Sko, hann stendur eitt kalla fætur. Já, það haga sig náttúrulega þannig, sko, þegar maður kemur að þær eru oftast með hreirinn svona á kvíslar bökkum eða upp á melhnaus eða kletti og önnur náttúrulega liggur og kúrir sig óskaplega niður og svona 1 metri frá það nú algengt, svona 1-2 metrar þá situr hinn fuglinn og ber strax meira á honum og þegar maður ákast getur 100 metrar þá flýgur hann en maður getur oft gengið fram hjá hinn og hreirir honum kannski 5-10 metrar frá og á þessum flúi nokkuð og svoleiðsinn er alltaf best að hafi það því þá tröflast þær ekki damanni því maður getur alveg tala í hreiðrin þó að líka á og maður vita náttúrulega ekki hvað með eggin eru mörg það skiptir ekki öllu máli. Ég merkti 3 hreiður hérna Bjössi, hérna fremst. Já. 3 brygg. Það breiði yfir þetta hreiður hérna fyrir ofan. Sjá, það komið nef. Ætlarðu ekki að segja neitt? Hann sagði strax. Æ, við segjum bara bless við því. Hefurðu oft farið þetta með Völundi? Já, ég hef nú verið svo heppin að fara með honum nokkuð oft á vorin í þessa leiðangra. Og það var alveg árvisst atburður lengi vel að fara þessar talningaferðir í Hvannalindir. Hún er svolítið sérstakur fugl, gæsin? Já, hún er dálítið sérstakur. Hún er mjög eiginlega ólík grágæsin í hegðun og já, hún er miklu varar sig til dæmis og svona, maður hefur séð ýmislegt til hennar sem bendir til þess að hún séð dálítið skynsum með svona aðra fugla. Já, ég held að ég er alveg viss að því að það er greindur hún. En það þurfa að vera það til að komast af, sko, það er ekki verið nóg í dag. Þessi lífsbaráttu sem er í því. En tókst eftir því að þó er í þriðunguna hreiðrónu búin og ungarnir farin úr þeim að þú sást þau að enga ungarnir maður þá sem voru bara að fara úr hreiðrónu sko. Það svona er þetta á sumin sko, maður sér enga valla gæs eða valla nokkuð unga, það eru allstæringustar í fjölum þeim eru hvernig. En það eru verið að fara voðalega leynd. Maður sem kemur hér sumalagi í skemmtiferð, það geta ekki kvarla ánum að hér var í gæsir. En það var alveg sérkennlegt með það sko, sem er kannski eðlilegt að þær sem hefðu verið á og hæstu stöður eins og upp á klettum og þúum þær voru búnar ung út miklu frekar. Nema hérna gæsi nokkar sem passar veginn, hún liggur á ennþá þá, og náttúrulega meðan má náttúrulega ekki opna veginn. Hvernig atvikaðist þið þetta? Allt sem hann er þetta gæs, svo fráðu gæs. Já, þetta var nú svona að það var eiginlega hverskipti sem að kom hér inn til sko, þá var gæs hérna og við fórum hljóðlega og reyndum að láta hann ekki fljúga af
því að við náttúrulega gistum hérna þá. Og síðan þegar þeir fara að tala fyrir mig vegagerðamenn á Eysum, hvenær ætti að opna, ég segi að það má ekki að opna fyrir að gæsin búin að ungu út á bílastæðinu. Og nú get ég sagt það að það með ekki að opna strax. Nú liggja hann þá. Þetta var nú alveg allra fyrsta ferðin sem var farin hérna á vorin. Jú, sko, það áður fyrir, sko, nú, þá fór ég náttúrulega inn í Hvannalindur og gat sagt þeim hvað þetta passaði fyrir að opna kannski þetta viku nú, eða það verið alls gett fært fyrir þetta hálfa mánuð og þetta, en núna er flogið yfir kannski annað hvern dag með, á flugvélum þess að kanna telja skablan og skoða hvað lónin eru stór hérna út með brekkunum en þetta er náttúrulega orðið allt öðruvísi og þá vissi maður eiginlega aldrei hvort maður kæmist þegar maður fór að staða heiman en nú eiginlega veit maður er maður búin að frétta hverjum skabli og hverjum lóni það nú helst fólkið fyrirstöð það einhvern skablar í veginn eða lón finnst þér þetta að vera breyting til batna finnst þér jafn gaman að fara núna eins og aðeins nei, það náttúrulega geist gaman það tekur að svona þannig spenning núna er bara, þið keirir maður bara snjógöng grafa búin að vera já, 2.5 dag að opna þetta þetta er bara við hvað snemma sko alltaf það Þetta hefur ekkert staðið fyrir villisnum þar? Það slapp til, það máttum ekki dýpra vera samt svona það í Arnaldalsá og það eins hérna að vestan við Lindafjöllin sko það sem að dýfst vatni var það Þú ert búin að fara ofta á þessum bíl ekki? Já, ég er búin að eiga þannig bíl frá 15. júli 67 held ég síðan hefur hann alltaf verið já, ekki notað svona stundum ef ég áttum bara einsamnast en oftast ef ég átt fólkbíl með honum sko svo þess að hann nú bara hafður í svona sérstakar ferðir Jó, ég kann nú einna Já, vel all best að vera bara einn á honum sko Ég veit ekki það er bara Við erum eitt þar sem að kann vel vissi þá er það náttúrulega mjög gott. Hrafnkell Freyskoði átti sér líka sinn uppáhalds fararskjóta. Það var hesturinn Freyfaxi sem eigandinn var svo elskur að hann fyrirbauð öllum að koma á bakunum og gaf honum allt það frelsi sem hann vildi. En Völundur og Hrafnkell eiga fleira sameiginlegt. Hrafnkell ríkti eins og kóngur í Hrafnkellsdal og það gerir Völundur einnig í öðrum dal. Sá dalur heitir Grágæsadalur og er í rauninni aðinn steinsnar frá Hvannalindum. En kreppa er erfiðari faratálmi en svo að jeppin ráði við hana þótt traustur sé. Það verður því að leggja á sig heilmikinn krók til þess að komast þangað. En það eru aðrir færir dalir á leiðinni og ferðalagið er vel þess virði. Nú komið hásumar og áður en langt líður komið í áfangastað og eins og við var að búast þetta líka gæsaland. Já, það hafa verið upp í 20 gæsir hérna í Grágæsdal sem mest sko. Þá eru á þessum hæðum sko. Ein hefur verið núna bara metið frá húshorninu önnur hefur verið á barðinu inn við flaggstöngina Hvað þú búin að hafa kynnað þessum stað lengi? Já, það hefur verið 65, þá kemur hérna hinum einn á bíl, kemur hérna niður og við löbbum hér út með vatninu og sá þá þetta grastó hérna hérna með vatnið og fór strax að hugsa til þess að hér væri gaman að gera lítið sælúr og síðan veturinn 66 til 7 þá byggðum við þannig ysta hlutan okkur félagar og eigistöðum ég hugsa að verið einni sex sem að svona unnu að smíðinni og en auðvitað hjálpuði margir til og síðan aftur núna fyrir einum 4 árum þá tókum við stafnin og færðum hann um 2 metra þetta nú húsi orðið 8 metra langt komin svona borðstofa og fínt Notiði skálan mikið? Já, ég nota náttúrulega
eins mikið eins og mögulega get sko, en þessir hinir félagar mínir sem að þeir hafa náttúrulega nota náttúrulega allt og lítið að mér finnst en ég nota náttúrulega mjög mikið sko, ég kom tvisvar hérna í vetur eftir áramótin og ég búin að koma hér tvisvar í boratur og kem sjátt hér næst á eftir svona 3-4 daga aftur með dóttur minni Útsýnið í Grágæsadal á sólbjörtum degi fádæma glæsilegt þar sem Kverkfjöll rísa í fjarska tæplega 2000 metra há. En skjótt skipast veður í lofti og áður en varir komið hávaða rok og sandurinn ríkur á dalbotninum. Og þegar litið til vesturs yfir í krepputunguna deginum ljósara hvers konar ógnaröfl hér við að eiga. Eldfjallarisarnir sem hér eru við völd hafa séð til þess með dyggri aðstóð jökla og jökulvatna að stormurinn hefur nóg hráefni og það rétt grillir í herðubreiði gegnum mökkin sem æðir stjórnlust áfram. Það ósennilegt að Hrafnkeli Freyskoða hefði þótt Grágæsadalur búsældarlegur við þessi skilyrði enda sóttist hann eftir allt öðru en goðin í Grágæsadal. Grágæsadalur og Hvannalindir tilheyra svokölluðum brúaröræfum sem liggja milli Jökulsár á fjöllum annarsvegar og Jökulsár á dal hinsvegar. Þetta svæði sem álíka stórt og færeyjar allt í landi brúar og Jökuldal sem talin vera önnur stærsta jörð landsins. Gróðureyðingin á þessu svæði hefur verið gífurlegi gegnum aldirnar. Þar sem fyrir 200-300 árum voru laufi og víðivaxnar hlíðar nú ekkert eftir nema berir melar og sést ekki stingandi strá. Í dag brú efsti bær á Jökuldal, en munnmæli herma að eitt sinn hafi hann staðið í miðri sveit. En það erfitt að ímynda sér að í Jökuldalnum fyrir ofan brú hafi í eina tíð verið skógur og í fornöld hafi staðið þar að minnstakosti 6 bæir. Hlíðar dalsins eru nánast örfoka og Jökulsá hefur kaffært dalbotnin í eðju. Hrafnkelsdalur eins konar hliðardalur við Jökuldal og þar ástandið miklu betra. Hér þó nokkuð eftir af þeim landkostum sem Hrafnkell féll fyrir á sínum tíma. Og nú eru 2 bæir í byggð í dalnum, annar þeirra aðalból sem sagt að hafi verið bústaður Hrafnkells. Það hljómar hins vegar ótrúlega að Hrafnkell hafi byggt allan dalinn sínum mönnum nær 20 bæjum eins og segir í Brandkrossaþætti. Fornleifa rannsóknir hafa engu að síður leitt í ljós að hér voru að minnstakosti 16 bæir í byggð á fyrirhluta 10. aldar. Bæjunum fækkaði síðan töluvert uns byggðin eyddist gjörsamlega í kjölfar eldgoss í Kverkfjöllum árið 1477. Menn hafa aftur á móti lengi deilt sannleiksgildi Hrafnkelssögu og víst það að hér ekki margt sem minnir á fyrri blómaskeið. En það svolítið undarleg tilfinning sem grípur þegar sérst til ríðandi manna. Það engu líkara en að Hrafnkell sé afturgenginn og komi nú enn og aftur ríðandi austanum heiði að heimta óðal sitt úr höndum óvina sinna sem hröktu hann á brott. En tilgangurinn sem betur fer friðsamlegur að þessu sinni. Þetta eru bændur austan úr Fljótsdal sem hafa lagt fyrir sig hestaferðir með útlendinga og fá að gista á aðalbóli. Ja, við byrjum á Hallormsstað og ríðum inn í gegnum Hallormsstaðarskóginn og inn í Skjögrastaði, þar niður á fljótsbotninum og svo leiðir liggur inn í Fljótsdal í Skriðuklaustur. Og öðrum degi förum við upp á Fljótsdalsheiðina, förum upp með Bestaðará og yfir á Miðheiði og norður í Fjallaskarð. Þriðja dag förum við frá Fjallaskarði sem leiðir liggur í Aðalból. Síðan förum við á fjórða degi, förum við frá Aðalbóli og kíkjum í Hafrakvammagljúfur. Næsta dag er nú verið, förum við yfirleitt í Snæfellsskála og þá þann dag notum við, já, fólk sumir ganga á Snæfell, sumir fara að leita hreindýrum eða eitthvað, þetta svona hvíldar dagur frekar. En daginn þar eftir þá förum við inn fyrir Snæfell, gegnum Þóadalji, niður á Eyjabakka og út í Laugafell. Ferðalagið sem Jón að lýsa
er 7 daga ævintýraferð afrétti jökuldælinga og fljótsdælinga sem liggja milli Jökulsár og Brú og Jökulsár í Fljótsdal. Hér að ræða eitthvert fegursta hálendisvæði Íslands en jafnframt eitt af þeim minnst þekktu. Austast á svæðinu eru Eyjabakkar, víðáttu mikið votlendi þar sem Jökulsá í Fljótsdal kemur undan Eyjabakkajökli og rennur sem leið liggur niður í Fljótsdalinn. Þar fyrir vestan rís Snæfell hátt yfir umhverfi sitt. Fjallið sem menn héldu lengi vel að væri hæsta fjall á Íslandi. En það hefur engu tapað þrátt fyrir að við vitum að svo ekki. Frá Snæfelli sést svo vítt og breitt yfir svokölluð vesturöræfi sem ná alla leið vestur að farvegi í Jökulsár og Dal þar sem hún kemur úr Brúarjökli áður en hún leggur upp í ferð sína niður á Jökuldal. Ég það ég vil mánægilega segja það eins og hafi heiminn höndum tekið því að menn hafi ekki Já, Evrópu búar til dæmis, þeir eru náttúrulega ekki vanir þessu geysilegu víðáttu að sjá svo 100 kilometra skiptir. Bara, og sjá raunum við ekki neitt, meðan bara landslag og ekki, og þeir eru mjög hrifnir að þessu. Líður þeir ekkert stundum eins og Hrafnkeli bara þegar þetta er í það? Jó, það var nú eiginlega að segja það, maður fær svona hálfgera víðáttu brjálæði, teysast þeir landið og maður svona fær þessa tilfinningu sem hann hlýtur af haft þegar hann fann þennan fallega dal og byggða hann. Þetta er náttúrulega mjög sérstakt. En það ekki bara víðáttan sem eru eftirsóknarverð. Þeir sem unna hálendisferðum geta fengið hér allt sem hugurinn girnist. Kyrðin í svokölluðum hálsum vestur við Jöklu er óviðjafnanleg. Og hér ríkir einhver óskilgreinanleg látlaus fegurð. En spölkort niður með ánni fer að æsast leikurinn og fljótið fer að hraða sér niður í dimmugljúfur. Dimmugljúfur eða hafrakvamagljúfur eru einhver hrikalegasti árfarvegur sem getur. Gljúrið það bil 10 km langt og hvorki meiran í minna en 160 metra djúft þar sem það dýfst. Og það óhætt að mæla með því við hvert sem að skoða það, ef sá hinn sami ekki loftrættur. En síðast en ekki síst það dýralífið sem gerir þetta svæði einstakt á Íslandi. Eyjabakkarnir eru griðland ýmissa fugla en engum þó heiðagæsarinnar sem kemur hingað í þúsundatali þegar líður á sumarið. Svo það auðvitað hreindýrin. Að komast í tæri við þau getur kostað langa leit og mikla þolinmæði. Þau falla svo vel inn í landslagið að það vel til í því að maður hafi starað tímunum saman í kíki á einhverjar torkennilegar þústir í landslaginu áður en maður gerir sér grein fyrir því að þetta hreindýr og það engin smá fjöldi. Heyrn og þefskinn þessara dýra með ólíkindum en þau sjá að samaskapi illa svo það hægt að komast ótrúlega nærri þeim jafnvel á flatlend ef þess gætt að nálgast hjörðina afar varlega og ganga upp í vindin. Hreindýrastofnin telur alls það bil 2500 dýr og á þessum árstíma alltaf helmingur hans á þessum slóðum. Þau halda sig mest á svæðinu umhverfi Snæfell á Eyjabökkum og Vesturöræfum en einnig í Kringilsárvana fyrir vestan Jökulsár brú. Hjörðin virðist vafra stjórnlaust áfram en þegar betur að gáð kemur í ljós
að það eru þau gömlu og lífsreyndu sem ráða ferðinni. Þau halda sig yst í hópnum og eru sífellt að líta upp og þefa út í loftið. Og eftir því sem nær er komið verður hópurinn órólegri og á endanum hleypur hjörðin af stað eitthvað út í buskan. En það er líka hægt að fylgjast með hreindýrum á öðrum árstímum. Á haustin er fengitíminn og þá eru þau ekki í svona stórum hjörðum heldur í smærri hópum sem ekki er síður erfitt að koma auga á. En með góðra manna hjálp er meir en líklegt að heppnin sé með. Ég nú búin að fara dáltið mikið þetta svæði hérna, Fljótsdals afréttin og þau halda sig nú mest á því svæði, mestu fjöldin. Ertu ekki búin að vera meira minna allt í lífa að vera snuddast ekki einhver hreindýr? Nei, ég er það nú ekki. Það er nú ekki nema síðustu kannski 10-15 árin eitthvað svona annars lagið. Hérna þetta sem að þessi hjörn, hvað getur þú sagt mér um hana? Já, þetta er nú svona dæmigerður hópur sem að rekst á þetta leiti hérna inn á Múla. Þetta var nú tiltölulega fáar kýr og nokkri kálfar og einn stór tarfur og fjórir svona minni yngri tarfar. Hvernig haga þeir sér tarfarnir? Þeir verja þetta? Já, þeir verja hjörðina fyrir öðrum tarfum og eru á eilífum þönum á eftir hugsanlegum ógnurum við hjörðina. Það verður það nokkuð dýmið til að geta? Nei, þeir grein tórast þetta leiti og eru mjög stressaðir. Allt fram á síðustu áratugi var hægt að telja þá menn á fingrum annarar handar sem þekktu hálendið norðaustanland af eigin raun. En smám saman hefur því fólki fjölgað sem verður þess áskynja hvað það er sem dregur menn hingað aftur og aftur. En þrátt fyrir að allt útlit sé fyrir að ferðalög almennings hingað haldi áfram að aukast, er ekki endilega víst að náttúran verði alltaf söm við sig. Já, það er mjög allavega að breyta þetta mikið, sko. Þetta er náttúrulega, hérna er náttúrulega, þetta er náttúrulega afskekt og alveg hæfilega afskekt, þeir sem vilja koma hingað og þeir náttúrulega koma hingað, en þetta er náttúrulega ekki neitt í þjóðbraut. Það verður bara að hafa sem gangu, það er ekki. Jú, þetta verður minni rómatík svona yfir örugunum þegar komin í vegið hér fyrir utan og virkjanir og alls konar og uppstöðulón og svo sandfólk sem fylgir þeim kannski fyrir par sumars. Það er náttúrulega nú, það hugsa nú ekki svo langt helst ekki. En við verðum að hugsa svo langt. Margir hafa sjálfsagt heyrt minnst á áætlanir virkjun Jökulsár á Fjöllum og takmarkanir á rennsli hennar þjóðgarðinn í Jökulsárgljúfrum. En vængstýfing Dettifoss er ekki það eina sem það mál snýst Við erum staddir í Arnardal eða á Dyngjuhálsi við Arnardal. Þessi Dyngjuháls heitir eftir bænum sem er hérna niðri. Ég Dyngja og er talið að verið búið hér talaðum í seinni pláunni. Bóndin og brú hafi flutt sér þá hér upp yfir þess að losna við pláuna. En núna eru önnur plön fyrir þennan stað heldur en það að flýja pláur? Já, ég held að sé að það hafi verið 1986 sem að kom blá skýrsla um þessa virkjuna kost hérna. Þá var að veita Jökulsá á Fjöllum og kreppu hérna niður í gjána hérna innan við Arnardalinn og stífla hér norður frá, þar þið sjá Jökulsá hérna norður frá, stífla hérna framhalda að þessum öldu hérna og mynda hér lón sem er, já, var minnsku þegar stærst talið 86 ferkilometrar,
En þetta náttúrulega mjög óhentugt lón að þýleiti til að það svo þetta svo mikla grinningar að leið og fyrir að minka í lónunum til dæmis á vortíma þá verða hér alveg geysilega sand eyðumerkur. Og svo nú sjáum við náttúrulega ekki líkt í allan gróðunum hér í dalnum. Hérna náttúrulega aðal gróðunum hérna í þessum dal eða breiðastu dalun. Svo er annar gróðustykki hérna bak við þessan hjúka og annað þar fyrir vestan. Hvernig líst þér á þetta? Já, manni líst náttúrulega helvítið að það tapa Arnardal fyrir rafmagn, kannski sem meirðu kannski flutt út til Hamborgar. Eins og hún sagði eins sinni umhverfisráðurinn okkar að þetta verið framlag Íslendinga til þess að minka mengun í Evrópu og þó verið þetta kannski ekki eins og eitt lítið kjarnorkuver. Svo það verið nú lítið segja þó verið sleppt að sökkva þessum dölum hér upp á Íslandi. Framhaldið af þessari áætlun er svo það að leiða vatnið úr lóninu í göngum alla leið austur í Fljótsdal meira en 40 kílómetra leið. Þessi hugmynd virðist fáránleg við fyrstu sýn, en hún er það ekki í raunveruleikanum og Arnardalsvirkjun verður að veruleika árið 2016, samkvæmt yfirlýstri stefnu yfirvalda. En Arnardalur er ekki það eina sem er í húfi. Hafrahvammagljúfur sem draga nafn sitt af þessum grasigrónu hvömmum framanvert við gljúfrin eru líka í hættu, enda við búið að orkan í jöklu freisti þeirra sem mæla náttúruna í kílóvattstundum. Og hér stendur til að byggja aflmestu virkjun á landinu. Við erum staddir hérna þar sem glúrið er dýfst og í fyrstu áætlunum þá áttu virkjun að vera einhversta hér eða stíflan og göng hér inn í og áttur virkjunarhúsi hérna svolítið utar einhversta út af það sem við fórum neyri kvammana. Síðan er eftir nýjasta planið þá á stíflan að vera innar í glúrunum, hvað innarlega kannski veit nú enginn, og að taka það þær í jarðgöng og allalega austur í Fljótsdal. Og nú sumir tala að þetta bjargi alveg glúrunum, þannig að þau sleppu við virkjuna, en það er náttúrulega allrangt því að það er kannski þriðungun af glúrunum undir vatn. Og þá eru bara hér kannski tær lækur, sem að myndast úr einhverjum uppsprettum hérna von í glúrinu og ætti kannski að labba bara hér í glúri, það kannski er náttúrulega út af fyrir sig. Getur verið gaman. Og það er vissulega gaman að klöngrast niður í glúrið til að komast í návígi við ána. En það er hætt við því að mesti glansinn fari af þegar áin verður horfin og hér verður risinn hæsti stíflugarður í Evrópu. Það eitt út af fyrir sig verður að sjálfsögðu merkilegt, en það er hæpið að Evrópubúar eigi eftir að leggja það á sig að koma alla leið hingað til að dást að verkfræði afrekum. Já, ef að fólki kemur, segjum sem svo að það komi flestir til að njóta hennar ósnertu náttúru, þá svona, ef allar þessar hugmyndir verða framkvæmdar, þá þýðir það nokkurn veginn það að þetta leggst af í þessu formi og þessari leið allavega. Því þetta er aðal í okkar ferðlildum sambandi við náttúrufeg og hrikaleg heit þá er þetta númer eitt, þetta sem fólk man eftir. Þetta er alveg stór punktur, sjá þetta. En svo hér fyrir innan náttúrulega fer allt í kaf alveg inn í jökul og náttúrulega allt svæði sko, beggja vegna við jöksan upp á kringsoranan og það eru þátt upp í hálsinn. En er Kringilsorann friðlýstur? Jú, hann er það. Og svo er eitt sem er dálítið aðtilsvert að þegar menn er að tala að mér fer mikið fyrir undir vatn þarna einn frá, þá er að tala að lóni sér svona margir ferkilometrar, ég man nú ekki hvað það er mikið. En það er aldrei tekið með að landið sér fer undir, það er kannski með 30 gráða hallar, grói land. Þannig það fer miklu meira land undir vatn heldur en segir ferkilometrinu yfirborðinu á lóninu. Því er náttúrulega aldrei alltaf sleppt að vera að tala þetta lón. Stíflan við Káranhúka, sem virkjunin verður nefnd eftir, verður 190 metra há og það er rétt hægt að ímynda sér hvers konar líti hún verður á landinu. Og einhver staðar verður að taka efnið í hana og sú grjótnáma verður örugglega ekki heldur til prýði. Það er athyglisvert að fyrirhugaðar framkvæmdir við Káranhúka
hafa aldrei gengist undir umhverfismat og það eitthvað verulega bogið við þá forgangsröðun að eyða 2 miljónum í rannsóknir og hagkvæmni athuganir áður en botn hefur fengist í hvort virkjun á þessum stað standist yfir höfuð reglur umhverfisvernd. Enda eru þeir sem valdið hafa farnir að ókyrrast og tala það að drífa nú framkvæmdirnar í gegnum matið svo takast megi að koma virkjuninni í gagnið árið 2005 eins og ráðir fyrir gert. Og sömu sögu að segja þriðju virkjunina sem hér fyrirhuguð. Árið 1981 voru afgreitt frá Alþingi lög sem heimiluðu virkjun Jökulsár í Fljótsdal með stíflu rétt ofan við Eyjabakkafoss og uppistöðulón sem næði langleiðina inn að Eyjabakkajökli. Í kjölfarið var hafist handa við virkjunina en eitthvað létu orku kaupendurnir standa á sér og framkvæmdunum var frestað. Nú Fljótsdalsvirkjun komin á áætlun árið 2010. Og enn verða grafin göng alla leið niður í Fljótsdal með tilherandi útgreftri. Þetta Laugarfell og þetta gangnamannaskálar sem við notum og eru einnig vinsalar af ferðafólki sem kemur hér fara í laugina. Og samkvæmt einu plani sem sambandi við þessa virkjanir þá var útgröfturinn úr göngunum settur bara hér yfir og búið til svona grjótbarð og svo má nefna að Laugafellur sem við sjáum hér á að notast í stíflugerð og mun það sennilega verða orðið ákvæmlega lítið og látt þegar það verður fullgert. Þannig að þetta hérna þá endin á lóninu? Já, það ekki kannski beint endi á lóninu, þetta endi á þessu hér, þetta bara grjótur og fjalli horfið, þannig að þetta endi á því sem við sjáum í dag. Þetta mun verða bara eins og stórruslahaugur. Nú muni það nú litlu að það farið á stað hérna með þetta allt saman. Hvernig fannst ykkur það? Við höfum alltaf verið, fólkir flest allir eru á móti þessari virkjun fyrir því að við fáum sama sem ekki dútrunni, sjálf. Við fáum það alltaf verður mikið að gera í nokkur ár en það verður ekki, það skilur ekki eftir sér til langt fram að annað heldur mannvirki og náttúruskemmdir. En hérna þeim er eins og Eyjabakkarnir, nú er þetta mikil eftirsjá að þeim? Já, það er það. Þetta er svæði í 600 metra hæð, algróið, mikið dýralíf og það verður bara, þá verður þetta staðan fyrir að sjá þarna 50 ferkilómetra grasi grónu landi með hrindýrum og gæsum og rollum og guðum að vita hverju verða bara 50 ferkilómetra köldu mjólkulitu lóni. Það hefur mjög fáur gaman að horfa á það. En hvað finnst þér að þetta gera eða væri hægt að gera til þess að reyna að snúa þessum þróun ykkur við? Ég veit það ekki, það ekki. Það mjög erfitt að koma að viti fyrir þessar ráðamenn í þessari þjóð og hefur alltaf verið og verður alltaf. En það að reyna að fólk skilji hversu mikils virði þessi ósnerta náttúra er og hversu lítið við fáum með aðra hönd með að vera með þessi eilífi virkina áform fyrir aðra þjóðir. Þannig að við séum ekki að eyða þessu ósnerta fallega landi sem að fólk kemur í þúsundum til að sjá og er orðið mjög lítið. Það öruggt að það eftir að aukast ásókn í að komast út í náttúruna, óspilta náttúru. Þannig að ef að hægt að koma mönnum í skilningum hversu mikið virði þetta er, það svolítið erfitt að sýna ráða mönnum fram að hvað fá marga krónur fyrir að virki ekki og einhvern annan hátt akkurat. En þeir hafa alla möguleika, það er allir möguleika heilir, en eftir að búa þeir að umbylta þessu öllu þá eru þeir möguleikar ekki til staðar. Og hérna, langt inn í fjallinu, verða svo orkuverin sem eiga að tryggja okkur auðlegð og hagsæld í framtíðinni. Þau verða ekki áberandi niðri í byggð, en spjöllin sem verða unnin inn á hálendinu eru veruleg.
Ef Kárahnjúkavirkjun verður að veruleika, glata hreindýrin svæðinu þar sem kýrnar bera á vorin, fyrir utan auðvitað allt beitilandið. Og þar á ofan líklegt að lónið verði dauðagildra fyrir dýrin, þegar þau reyna að komast yfir í Kringilsárrana, þar sem einnig mikilvægt beitiland. Og fari eyjabakkar líka undir vatn, farið að sneiðast verulega landrými fyrir dýrin, auk þess sem 9000 heiðagæsir verða heimilslausar. Ofan á allt þetta bætist svo jarðrask, mannvirki og vegir sem opna svæðið fyrir meiri umferð en það getur borið. Þegar menn tala fjálglega aukna velmegun og hagvöxt með stóriðju og Austurlandi eða útflutning á orku sæstreng, þá þetta verðið sem við þurfum að greiða. Og það óendanlega mikilvægt að við gerum upp hug okkar það hvort við séum tilbúin til þess að greiða þetta verð. Ef við gerum það, þá skaðinn óbætanlegur. Ekki bara fyrir fólkið hér og ekki bara fyrir Íslendinga, heldur fyrir heiminn allan. Hversu broslegt sem það kann að virðast, þá hafði gæsin sem verti á bílastæðinu í Hvannalindum vald til þess að koma í veg fyrir umferðum svæðið. En það nákvæmlega ekkert broslegt við það að þúsundir kynsystra hennar og stórar hjarðir af hreindýrum megni ef til vill ekki að koma í veg fyrir að tugir ferkilometra af griðlandi þeirra verði kaffert í vatni. Sá sem staðið hefur á Eyjabökkum klukkan 5 að morgni og hort á sólina koma upp, gleymir þeirri upplifun aldrei. Og það skelfilegt að hugsa til þess að ef til vill fái fólkið í framtíðinni aldrei tækifæri til þess að upplifa það sama. Allt vegna skammsýni einnar kynslóðar.